Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin jong thusim nomtah 2037 kiti Korean film drama khat hi ana sei kit u hite. Hiche film drama a hi nungah chapang kum 19 khat ahinkho man dan akikhel dan ina sei ding u ahi. A film kipat a chun nungah chapang kum 19 lhing Yoon kiti nu chu akimu in, ama hi anu tobou cheng ahin, vangset umtah in anu chu ahingmo thim in, ana jong angong in, aham dan jong ana kisuh poi. Yoon anu hi aham dan le apao dan ana kisuh thim lou jeh a chun Yoon hin aphat seh tobang le anu hi ham dan pao dan ho chu ahil jin, hitia achanu in anu ahil jing hi anu in ana jah tan, ajeh chu hitia kijil jing ti hi ama jong ana jahcha lheh jinge. Ahivangin ama hi ajipan ana dalhah ahi toh khonunga ipi ahung so ding akisei thei lou jeh a chun hiche ho chu jil tete ana ngai tan ahi. Alangkhat langa nungah nu Yoon hin school kai ana ngai in, insunga kimanchahna ding ho suhbulhitna dinga chun restaurant khat a na ana tong in, anu in vang achanu hi school kai nalai hinte tin ana gel in ahi. Yoon in hitia na atoh jing vang ahin civil service kiti ana tup jeh a chun aman jong kigotna ana nei jing in, aloi hon jong ana hetthem jeh uva chun numeinu Yoon hi ana kithopi jing uvin ahi. Alangkhat langa Yoon anu jong chun company khat a na atong in, ama natoh chu ahileh von khui ahin, hiche lai muna company neipa jong chu apha in, anu hi ana kithopi jing in ahi. Nikhat Yoon anu hin achanu lim avet laitah chun company neipa chu ahung in, nachanu chu ahoi lheh jinge, nang lim akilo e atin ahileh, anu jong chu ana kipah lheh jing tai. Chujou chun company neipa in numeinu nu koma chun, nachanu hi keitoh nakichensah kom in ati ahileh, anu chu alunghang in company neipa chu abeng phlep chu sahiu in abehpeh tai. Hichea kona ihetdoh theiu chu ahileh company neipa hi mi phalou tah chu ahin, chujongleh ama hin Yoon kiti nungah chapangnu hi mitvet hoilou tah chun ana ve in, ama hi imacha helou dan in ana um jin ahi. Jan khat nungah nu in ahung kile a chun mi phalou pa chun ana man tan, asuse in, alangkhat langa anu chun achanu in a ahung kile lou phat na chun achanu hol in ahung in, ahivangin ana muchom poi. Alangkhat langa mi phalou pa chun nungah nu koma, iham tia hiche hi midang koma naseidoh a, kathusei hi najui louva ahileh, nanu jong hitia hi kabol ding ahi tin asei tai. Hitia thu kisei nungah nun ajah a kona chun ama jong alung ahang lheh jengin, alupna a kona chun ahung thouvin, song khat chu ala in mi phalou pa tuh tah chu ana tapeh in, apetpet na chun ana thatdoh jing tan ahi. Numeinu hin mi ana tha tah jeh a chun police hon ana man tauvin, evidence vang khatcha ana mu pouve. Numeinu hin kei le kei kivenna a mi katha ahi e ati vang a chun ama student ID ana jaolou toh ahileh ama hi mi thatna chun ana sim tauvin ahi. Hiche lai a chun numeinu kithopi ding koimacha jong ana umpon, hijeh a chun numeinu hi mi that ahi e atiuvin, kum 5 jail a koi dingin aseilha tauvin ahi. Numeinu jong jail a umna dinga chun ahung lut tan ahileh numei themkhat jong ana um uvin, ama ahungna a chun numei khat aga hil khah jeh a chun khatnu chu alunghangin, numeinu chu vo kitin avo tan, hiche pettah chun mi themkhat ahung uvin, hichenu chu ahung phal tauve. Hiche ni jan a chun lhisoh pumin numeinu jong chu jalkhun chunga chun alum tan ahi. Ajing jingkah a an aneh nauva chun aumbompi hon numeinu koma, hiche lai muna hi jail ahi vanga sum nalo teitei angai e, keiho jousen jong na katoh cheh u ahi tin asei tauvin ahi. Hichun numeinu in, ipi na itoh ahileh sum kiha mu am tin ahin dong tan ahileh, amaho lah a songkhol pink color kia nu chun, atong pan hon sum aha mu ji pouve, kei jong kahung lutna anai nalai e ati. Amanu hi amin Wu ahin, ama songkhol color achom beh ahi dan chu ahileh, ama hi hiche lai muna dinga hi aphapen ana hi jeh a ahi. Hitichun numeinu jong workshop ma natong dinga chun ahung tan, hiche lai muna chun ID jong ana seppeh uvin, ama ID chu 2037 ahi. Hiche lai muna hin numeinu jong chu na ana hatohsah lheh jeng uve. Phat chomkhat jou numeinu akichol laitah hin Seng kiti nupi khat ahungin numeinu koma chun, Kartol pasal khat in kachanu ana that in, kei jong kalung ahang val in, amapa in chu meiya kahal lhah in ahileh, hiche in kahal lhah sunga chun mi nga ana um in, amaho nga jong chu mei in akalih tan. Amaho katha jeh a chu jail a um kahi in, amaho tha vang a chun lungnop mo imacha tuhin kanei tapoi ati. Phat ahung che jingin aumbompi ho chun numeinu umchan chu aveuvin ahile ahin lungset pan tauve. Nikhat numeinu anu jong achanu kimupi in ahungin neh ding tampi jong ahin chaipeh in ahivangin chailut chu phal ana hipoi. Hitichun amani jong akimuto lhonin lainat tah chun akap lhonin akikhen kit lhon tan ahi. Ajing nikho in nungahnu chu tahsa dammo nan ahin phatan, clinic a acheck sah uvin ahile nungahnu chun nao ana vop tan. Numeinu jong alung adongin kidang asah in, hiche jeh chun hilai muna kona chu jamdoh ding atia ahile alunggel chu ana bulhing jou tapoi. Hijeh chun numeinu chu room chom khat a aumsah tauvin, chuin Song kitinu chu numeinu koma ahungin, nahi tia ahile ipi ti nahi thei ding ham, themkhat beh lunglen in tin ahung tilkhou tan. Aumbompi adang ho jong chu numeinu tilkhou a chun ahung uvin, numei khat nu chun numeinu chu, nalung aneo vale atin ana vo in ahi. Numeinu in anao vop chu anu ahetsah nom lou jeh chun anu akimupi a ahung jongle ana kimutopi kha tapoi. Alangkhat langa anu chun, kachanu hin ipi jeh mong monga kei hi eikimutopi kha lou hitam tin alunggim lheh jeng tan ahi. Numeinu in nao avop hi ana tahsang thei mong mong pon, hiche ho jeh ahin ama le ama jong suicide ana kibol go in ahi. Hitichun room a aumbompi ho toh toubom kit tauvin, Song kitinu chun numeinu koma, press media ho koma thulhutna nei le chun amaho in jong nahin kithopi thei u ahi tin asei tan ahi. Numeinun adonbut in, hilai muna hi kum 5 um ding kahin, tuin press media ho koma thulhutna nei leng kanao vop hi ahetdoh diu ahi. Chusanga chun retrial ni le judge hon alunggel ahin khel uva, hilaia kaumna ding kum hi ahung lhom thei jop le kati ahi bouve tin asei tai. Hitichun numeinu jong jail a aum sunga chun mun chom mun choma na atohsah uvin, abang bang le letter ho jong ajih jih in anu chu ana thot jih e. Letter a chun, Heno, kum 1 bou nina ngah in, ikimuto thotho ding ahi tin ana sun e. Hitichun phat ana che jingin, numeinu hin hahsatah in hinkho ana mang jingin ahi. Hichun doctor pan numeinu koma, nao nahin vopna hi lha 6 chu alhing tan, ahivangin naosen hin aphah bep bep apha nalai e. Ahilouleh nang hin naosen nadeilou jeh a ham tin asei tai. Ahivangin alangkhat langa numeinu hin asunga um naosen adeilou toh nao vop ding ana deilou jeh a chu lou ana neh jeh a hitia chu umdan ahitai. Chujou chun numeinu chu mun chom beh khat a aumsah tauvin, alangkhat langa aumbompi ho chun numeinu Yun ahung kile lou phat na chun alunggim gam tauvin ahi. Chupet tah chun Yun ana vo jinu chun, kei jong minu kahi nomin kavang ana se e. Hijongle Yun kiti numei chapangnu chu miching ahin imacha tiponte tin aumbompi ho koma chun asei kit tai. Phat chomkhat jouvin nungahnu jong court a trial dingin ahin pui kit tauvin, hiche lai chun numeinu in judge pa koma, jail a aum sunga athilto ho le min a-engbol dan ho le thil umdan ho jouse chu kichen tah in judge pa koma chun ana sei tai. Hitichun judge pan jong nungahnu thusei chu ana ngaiyin, jail a aumna ding kum suhlhom ding ti chu ana gel tan. Hitobang ma chun judge pa jong chun kum 5 jail a um ding nu chu kum 1 bou dingin ana seilha tai. Phat ana che dungjuiyin nungahnu oi jong chu ahung len diu, ahung len diuvin, amasa a numeinu ana vo jinu jong chu ahung chingdom tan ahi. Alangkhat langa nungahnu jong civil service a dinga chun lunglha louvin ana pang jingin, chujongle nao aneina ding chu ni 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 thum bou ana vat tai. Numeinu in nao ahin nei vah ding ahi phat na chun aumbompi ho jouse chu akipah uvin, numeinu in nao ahin nei teng akivonna ding sil le chen ho a chun aboi tauvin, chujongle amin ipi sah ding ham ti jong hin ana boi leu jeng tauve. Hitichun naosen min chu Bonnie sah ding ati tauvin, hiche kiseina chu ahile protector tina ahin, naosen chu ahung let teng mi noise chang chapang ho kithopia pang ding ahi tin ana sei tauve. Nikhat numeinu chu atahsa nop lou jeh a chun hospital a ana pui tauvin, hiche laiya ache masanga chun aumbompi ho chu letter khat khat ana pen ahi. Amaho jong kingai lheh jeng dan u ahitan, numeinun hiche lai mun adalhah masanga chun aumbompi ho chungchang thil neo neo ana he in, koi chu ipi jeh a hiche lai muna hung um ham ti ho ahet ho jouse chu letter a chun ana jih tan. Letter a numeinun acheina a asutna chun, nangho jong phat chomkhat joule nahinkho man nahung kikhel ding, nahung che cheh cheh diu ahi tin ana jih e. Hiche hi asimdoh a kon uvin, aumbompi ho jouse chu alhi asoh tai. Alangkhat langa numeinu jong cha numei khat ana nei tan, ahivangin numeinu chu coma a ana um tan ahi. Numeinu anu jong hospital a achanu kimupi in ahungin, ahivangin achanu in cha anei ti thu ho hi ana hetsah pouve. Achanu coma a aum chu anu jong alunggim lheh jengin, hijeh a chun aniseh tobang le achanu chu kithopi dingin, vesui dingin hospital a chun ahung jingin ahi. Hitichun kum ijat ham khat jouvin numeinu chanu Bonnie chu nupa ni in akivah in, numeinu jong akijana konin adam tan. Phat masa laiya anu toh aumbom bang mama a chun amani jong aumbom kit lhon tai. Numeinu jong civil service exam chu ana bolin, interview a che ding chu ana hitai. Hiche laiya ama in kinepna khat anei chu ahileh, achanu hi ama tobang banga genthei thoh louva, ahinkho lhum keiya anu le apa koma nomtah a aum jing theina ding ti hi ahi. Hitichun tunia thusim film nomtah ina seiu chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahileh kingaidam to cheh u hitin. Hitiho tobang thusim hi ingainom uva ahileh like, subscribe, share, comment ana bol cheh u hitin. Aban teng thusim thah pumin damselin ana kimuto kit tau hite.